20 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар ҳазлагылаз аибашьра иахьа уажәшьҭа ԥхыӡушәа иазхәыцуа ыҟоуп џьоукы-џьоукы. 20 шықәса егьмаҷуп, егьырацәоуп. 20 шықәса акәым, ҳаԥсҭазаара зегьы ҳзымхар ҟалап ҩнаҭацыԥхьаӡа иҩналаз агәырҩа ахҽразы. Иҷыдоу аҭагылазаашьаҿы иаҭахуп иҷыдоу ахымҩаԥгашьагьы. Аибашьра аамҭа иаҭаххеит еиҳа игәымшәаз, еиҳа иӷәӷәаз, ҭеиҭыԥшлагьы ҩныҵҟалагьы иԥшӡаз, зхы иамеигӡоз аҵеицәа. Усҟантәи аамҭа афырхаҵара аамҭа акәын. Аибашьра адәаҿы убас иҟалон ҭагылазаашьақәак аԥси-аԥси инеихҭынҵо аиааира анҿыхтәхоз. Усҟан жәылара ицоз аибашьцәа заа ирарҳәон ахынҳәра шыцәгьаз, зны-зынлагьы уи зынӡа ишзалымшоз адҵа анагӡаразы. Аха усгьы иҟан аҷкәынцәа уи здызкылоз, уи азы ажәа зҭиуаз. Аиқәхара акәӡамызт ихадараз дара рзы. Усҟан ихадаз аиааира акәын. Избанзар, ус дыҟоуп ахаҵа, ус иҟоуп ихымҩаԥгашьа. Убас зхатә гәаԥхарала аԥсра здызкылаз дреиуоуп Приморсктәи арԥыс Витали Базба. Владимири Шамони Базаа рыҩнаҭаҿы ирызҳауан хҩык аҷкәынцәеи ӡӷабки. Аҭаацәа нхон рҳәо еинааланы, ԥырхагас ҳәа ирымаз акагьы ыҟамызт. Ҟазшьала аишьцәа зегьы дрылукаауан аиҵбы, Витали, уи еиҳа дҟәымшәышәын, иламыс ҳаракын. Лымкаала иани иаби дрыхӡыӡаауан. Хҩык ыҟан дара, аӡӷаб ԥшьҩык, аха уи иҟазшьа акала иҟан. Уи аниԥслак зегь ус ҳҳәоит, аха издыруоуп исҳәо. Дҟәымшәышәӡа, уаҩԥсыда, диԥырхагаӡамызт. Иахьа аӡәы игәы иахәар иҟасҵар иаҳатәы дықәын. Агәыла изаҳан, абра иахьышәҭаху агәыла изы дыбзиан. Иахьа аӡәы игәы иалсыр акы иҳәар ҳәа дшәон. Абас акәын дзааз. Витали пату иқәырҵон иҩнаҭаҿы еиԥш иҩызцәагьы иқәлацәагьы, иаргьы игәы ҳаҵҳаҵо сабашәыхәари ҳәа дара дрышьҭан. Ааигәа инхоз агәылацәагьы рыҷкәын иеиԥшҵәҟьа Витали иакәын изықәгәыӷуаз. Ҭафка ҳәа иаҳҳәон ихәыҷыхьӡ. Еибааӡаз ҳауп, сара ароуп, ара ҳараӡам сахьынхо. Ашкол данҭазума, аниума, ариума, исзымдыруа егьыҟаӡам. Ԥсуаҵас иуҳәозар, иҭахаз иԥсыз зегьы ибзианы аус ажәала ирҳәоит. Аха ари иҟазшьа зынӡа акала иҟан. Убас дуаҩы ҟәымшәышәын. Сара убри ауаҩԥс иакәым, лак еисицоз зныгьы убри агәы нирхьахьеит ҳәа сыздыруамызт. Убас дуаҩы ҟәымшәышәын, дкахәхәа абри сылақәа дахгылоуп, дкахәхәа дҟәымшәышәӡа. Аибашьра ианалагоз Витали ихыҵуан 30 шықәса. Аҭаацәара ԥимҵаӡацызт, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы ихы ԥишәахьан, аха иԥсҭазаара уи аганахьала ишьақәгылаанӡа аибашьра хлымӡаах ихьӡеит. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны Витали дцеит еибашьра. Иара иеиԥш имаҷмызт иара иқыҭаҿынтәи уи амҩа алызхыз. Ара Приморскинтәи раԥхьаӡаҵәҟьа вот ица Ҳалбан Руслан, Иура Оҭырба, абра Тафка, Виталик Аҟәаша, Сақаниаа рыҷкәынцәа, Матуаа рыҷкәынцәа рхьыӡқәа сгәалашәом, атанкистцәа. Абас, ара нас ԥсуазар имаҷын инхоз. Уажәы нас аибашьра аамышьҭахь анхара иааиқәаз рацәаҩхеит акәымзар, аԥыхьа имаҷын, 10-ҟа ыҟазаргьы уаҳа ыҟаӡамызт. Ус ауми, Вова? Иҟаз аӡә даанымгылт. Витали деибашьуан актәи абригада ахԥатәи абаталион даланы. Ицеибашьуаз ражәақәа рыла, аԥсҭазаараҿы дшыҟаз акәын аибашьраҿгьы дшыҟаз. Иҩызцәа инарзынарханы дуаҩы ҟәымшәышәын, аха аӷа иҿы дыџьбараны даагылон. Ишьаарҵәыраз аԥсуа еибашьцәа ирықәымҿиаз марттәи ажәылара далахәын, уаҟа иоуит ахәра, аха уи даанымкылакәа дырҩегьых еибашьра дхынҳәуеит. Марттәи ажәылараҟны дхәын, нас дыԥхашьаны, даже ранение не показывал, чтоб перевязать его. Абольницаҟны данаа, абольницаҟынгьы, нас с трудом, короче, иқәшәымшәаны дҿарҳәеит. Днукылома? Март азы дыхәны дааргеит, абольницаҿы дыргеит, иашьеиҳабы Шәача дганы, хәыҷык лечение зуны. Ҳаиҳәеит, цәгьала абанҭ иҳәақәазгьы ҟалеит. Уаангыл, хәыҷык уԥсы ааилоугап ҳәа. Сара сҩызцәа уа иалагылоуп, сара ара аҩны сышбатәо, иҳәеит. Имуӡеит. Ахьаас имаз дцеит. Ииуль мзазы афронт аҿы аҭагылазаашьа ԥсахтәын, уи ада ԥсыхәа ыҟамызт. Гагра ахақәиҭтәра ашьҭахь аԥсуа еибашьцәа уаҳа аиааира рымгацызт. Иаҭахын аиҭакрақәа, даҽакала иаҳҳәозар, ҳиааира зырааигәоз ашьаҿақәа. Иӡбан ус иҟаз аҽазышәарақәа мҩаԥгазарц ииуль 4 рзы. Ииультәи ажәылара уи изызкыз аӷа имчқәа абрахь еиҵыхәатәын, абрахь ихьырԥштәын. Урысшәала иуҳәозар, это был отвлекающий манёвр. Это люди пошли на смерть, биться. Абри ирбжьармчқәа рызегьы абрахь ихьарԥштәын, ҩадала ҳара ҳар ахәқәа ргаразы, Шромума, Хбиукума, абрахь аҩада. А здесь был отвлекающий манёвр. Это Алада Ешырантәи ажәылара, ихадароу ажәылара амҩаԥгара ҳалагазшәа убас идырбатәын, арҭ рымчқәа арахь ианеизгалак, нас ҩахәтәла ҳар иаҳа икшон. Арҭ ахәқәа ргарадагьы Очамчыраҟа, Восточный фронт ашҟа даара ицәгьан. Убра ақырҭцәа рықәлараны иҟан. Иӷәӷәан амчра, танклума, егьи. И вот это тоже надо было оттянуть. Время надо было выиграть. Аамҭа гатәын, еиҵахатәын, абарҭ рыпланқәа еиԥхьырттатәын. Ииультәи ажәылара амҩаԥгаразы иаҭахын зхатә гәаԥхарала уи аус назыгӡоз. Ари аҭагылазаашьаҿы уара уца, уара уаангыл ҳәа адҵа аҟаҵара аӡәгьы азин имаӡам. Ари ашьаҿа доусы ихазы ииӡбаз акы акәын. Аԥсра абла аҭаԥшра иацәымшәаз 150-ҩык аҷкәынцәа рҽанырҵеит асиа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Витали Базбагьы. Ну, по семь-восемь человек уадак аҟны ҳаицын аҷкәынцәа. Ҳцома, ҳцома, ҳаиццома, ицода? Уара уцома, ааи, са сцома? Нас ҳазегь ҳаицны ҳцон. Ҩыџьа цаны, ҩыџьа аангылозма. Ииультәи ажәылара хацыркын арыцхә 3 рзы ауха 2 сааҭки 15 минуҭи рзы. Агәыԥ иалаз зегьы Ешыра ҵаҟатәи ацҳала Аҟәа ахырхарҭахь идәықәлеит. Уи иалахәыз ражәақәа рыла ишьаарҵәыраз аидыслара ҟалеит. Аӷацәеи дареи напышьашәала еилалеит. Ацҳа ҳақәсны ҳцон. Прямо по мосту, по Нижнеэшерскому мосту. Уи ишьызрацәахеит ацҳа аҟны аҷкәынцәа, ҳашьцәа. Ҳцеит, ҳажәылт. Иҳалшаз, нас ауаа ирдыруеит акыр ҳалшазар. Убас. 15-20 метров бой был. Между нами и ими. Гранатами друг друга закидывали. Ара дауп, ҵыс мыр. Нас иԥсы ҭоуп, уигьы аибашьраҟны ишьапы ахнаҵәеит. Акоп аҟны изҭатәаз аграната ааины ирылаҳаит. Иаргьы ихаџьын Баслан ҳәа дауп, нас уа еибатәан рҩыџьагьы, рыбжьара ибжьаҳаит. Рҩыџьагьы рнапала иаанкыланы ушьҭахьтәи идыршәит. Это же герой должен быть, герой Абхазии должен быть. Ажәылара анхыркәшахоз аамҭазы Витали иԥсы еиқәханы дыҟан, ҩыџьа ахәцәагьы алигахьан. Аха аҵыхәтәаны класск аҿы аҵара ицызҵоз иҩыза Хьымца Отарба дыхәны дшышьҭаз ибан, далызгоит ҳәа даныгьежь, убраҟа ихьӡеит аӷа хәымга ихы. Иааизакны уи ажәылараҟны иҭахеит 35-ҩык аибашьцәа. Смыр Роман дыҟан, Аслан Хаџьымов, Ӡиба Бесик, Квициния Нурбеи, Алиас Ашуба, Ахәаша пацан молодой, дҭахеит. Габечиа Рома, Цыгәба Сандро. Кичико Мархолиа, Зурик Саманџьиа, нас еицыз уажә рызегь Иҭахақәаз Мархолиа Ҭамаз, Мархолиа Нурик, Болџьаиа Сулҭан. 35. Бақелиа Зураб, иҭахақәаз исгәалашәо. Шамба, Шамба, ихьӡ шԥасхашҭуа? Арчелиа. Арчелиа ҷкәынак дҭахеит, нас Аршаниа Баҭал, Рзаб иҷкәын, рыҷкәын заҵә иакәын уигьы. Иҽзны даҳцәцеит, иҽзны дцахаҭеит, имуит. Уца уара аҩныҟа, уара уԥа заҵәуп, ҳҳәеит, уа уаҵәы ианшьапурӡоит ҳәан, имуӡеит. Дцеит, убригьы дҭахеит, убас. Витали далызгоит ҳәа дзышьҭаланы дцаз Хьымца Отарбеи иареи аибашьра адәаҿы иаанхеит, урҭ рыԥсыбаҩқәа рзалымгаӡеит рҩызцәа. 28 мш рышьҭахь аамҭала ахысрақәа анаанкылаха, ашьҭахь ауп урҭ рыԥсыбаҩқәа ыҵхны рыҩныҟа иааганы анышә ианарҭа. Иааин ҩыџьа иҳарҳәеит, абас, абас иҭахеит ҳәа. Иҟаҳҵагәышьозеи, Дааргаанӡа нас бцәымзак ааҳаркуан, аҵәуара ҟаҳҵеит, аҽакы иҭиааҳҵоит нас. Ашьҭахь сыркәыхшоуп, ҩба иааргеит, ицалакгьы аанырмыжьит. Иара дыхҩыкны, Оҭырбагьы, Абазбагьы, аригьы рыхҩыкгьы ааицааркит. Рыб ихы ҳзааргаз ҳа ҳзы акыр иаԥсоуп. Уи акәын ицәгьаз. Срыкәыхшоуп, ижәгьы иԥсы ҭоушәа сыԥхьаӡоит. Иааҳҵоит нас. Аҳҭнықалақь Аҟәа астолица ахақәиҭра зыбзоуроу абарҭ аҷкәынцәа роуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара это моё личное мнение, са схатәы мнениеуп, избанзар, адгьыл ҳа ҳтәы акәын, аха шагк Гәымсҭа ирны ҳарбџьар мчқәа ҿаҵак рымгаӡацызт. Абарҭ раамышьҭахь абарҭ рылоуп. Ахәқәагьы зырга, Аҟәымга ипланқәагьы зеиԥхьт Очамчыраҟа. Дара рхы ақәырҵт, рыԥсы ақәырҵт. Инвалидцәахаз ҟалеит, шьапыда иалҵыз дҟалеит, напыда иалҵыз дҟалеит. 20-ҩык уара иҭаҳмырхар амоуп. Ииуль мзазы имҩаԥыргаз ажәылара иабзоураны аԥсуа еибашьцәа ирылшеит ақалақь инахыҳәҳәоз астратегиатә ҵакы змаз аҳаракырақәа ргара. Имариахеит аӷацәа рхырӷәӷәарҭақәа реихсра, урҭ рҭархара. 35-ҩык аибашьцәа рыԥсы зыхҭнырҵаз аиааирагьы аҵыхәтәанынӡа инагӡахеит. Аибашьцәа иргәаладыршәон ари аамҭа уадаҩқәа раан ирывагылан рыԥсы иқәзырхоз амедеҳәшьцәа. Хочу большое благодарность медсёстрам нашим, иҳавагылаз, ҳашьцәа ҭызгаз, ихәыз, уи иҭазгалцәа Мадина Дасаниа, сильно раненая была, Манана, Виолетта, ҳаҳәшьцәа. Я преклоняюсь перед ними, что они сделали, иҟарҵаз арҭ аҳацәа иаҳзаҟамҵаз раҟара. Абас ауп ишыҟоу Витали Базба иҭоурых, абас ауп ишыҟоу сынтәа 20 шықәса зхыҵра азгәаҳҭо ҳиааира аҭоурыхгьы. Урҭ еидҳәалоуп, еиларсуп, избанзар, иҟамызҭгьы Витали иҩызцәеи иареи реиԥш иҟаз, зыԥсы иамеигӡаз ҳҵеицәа, иҟалаӡомызт ҳиааирагьы, иахьатәи ҳҳәынҭқаррагьы, уаҵәтәи ҳԥеиԥшгьы. Уаҳа раԥхьаҟа бааԥс ҟамлааит ҳаҷкәынцәа, убриоуп ҳара иаҳҭаху. Иҟалаз ҟалеит, нан. Ушьҭа уаҳа ҳа бааԥс рымбааит ҳаҷкәынцәа, дызусҭазаалакгьы. Са сыҷкәын, уҷкәын даҽакы ҳакәӡам. Ҳаҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа роуп, бааԥс анцәа идумырбааит. Убриоуп исҭаху. Абарҭ 35-ҩык иҭахаз рыхьӡала изыҩит, иахьӡыстәит Ашьа. Ашьа. Сыбла ихагылоуп ашьа. Икәшаз ацҳа, Ешыра ҵаҟа, ашьа. Сылагылоуп ашьа, салагылоуп сҩызцәа рыгәҭа. Аԥсы, исхагьежьуеит рыԥсы, исарҳәарц рҭахушәа урҭ акы. Аԥсы, сакәыхшоуп шәыԥсы, ижәылоз акеҩҳәа ашәа ҳәаны. Заҟа иуадаҩузеи инанасхьоу уҩызцәа, заҟа игәыҭшьаагоузеи рымҩа уананԥшуа, хәыцрак уҭанагалоит, уакуам адунеи, дашьны данузарго агәымшәа аҵеи. 35-ҩык аԥсыцқьақәа наӡаӡа инышьҭалеит уа, 35-ҩык ашьацқьақәа, ашьаарҵәыра илҵуан игылон еиҭа, ашьа, напышьашәла инеиуаз икрахәхәа. Хьаҵра зқәымыз сгәылшьапқәа кахәхәа, ашьа изымпыҵашаз аҭыԥҳацәа ашәара, афырхацәа еиқәызгоз, изуаз рҭыршьа, агәы. Заҟа ачҳаразеи агәы, заҟа хыннакыларазеи иааиуа ицаны, агәы, сакәыхшоуп шәара шәгәы, шәыбаҩқәа ргәыдыскылоит есқьынгьы. Ашьа, сыбла ихыҵуам ашьа, ихшылаз ацҳа Ешыра ҵаҟа. Ашьа, сылагылоуп, ашьа, иасгәыҵаш ицоит, иасхьақәа.